Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. Cum manifestasset se Iesus discipulis suis, et prandisset cum eis, dicit Simoni Petrum, Simon Ioannis dilingis me plus is. Dincit ei, etiam Domine tuscis quia amo te. Dincit ei, pace agnus meus. Dicit ei, iterum secundu, Simon Ioannis diligis me. Ait illim, et siam Domine tuscis quia amutem. Dincit ei, pace oves meas. Dicit ei, tertium, Simon Ioannis amas me. Contristatus est Petrus, quiniat incit ei tertio amas me. Et dicit ei, Domine, tu omnia scis, tu coniocis quia amo te. Dincit ei, pace oves meas. Amen, amen, dicut imbi, cum meses junior cincebas de ipsum, et ambulabas ubi volembas, cum autem senueris extendes manus tuas, et alius te cinget et ducet quum non vi. Hoc autem dixit, significans qua morte clarificaturus esset Deum. Et hoc cum dixisset, dicit ei, sequere me, verbum Dominim, laudem.